Magiging dakulaon na katabangan po ini, lalong-lalo na sa local government unit of Libmanan, since kami ang largest municipality sa Camarines Sur. Kaipuhan ming development. Tarabangan na lang, mayo nang mag-isip kung si Isay pa man ang nagpuon, ang nakapatapos, ano. Luwas politika mo nako, para sa welfare kang mga tao. Ay, maray na ako tumampo. Agumon. Agumon ba ko? Sir! Kang mayor ka, klaseng nakalala. Dakol po ang sa tuyang nagkabarakal, ano. May yellowfin, ini po ang tugon sa kuya ni Mrs. Sa first time ko man po makaigdi. O ba dyan na, sarakat na kita. Si nanay, o. Kayang-kaya pa. Nan susuwag yan, dahil manggaro. Ala. Oops. Mayo ka man sungay, di ka makakaguyan. Maray na pag-aga, good morning. Si Congressman Nelson Ligacion po giraray. Asin kaibanan ta si Mayor Son Marfil kan Banwaan kan Libmanan. Kan ako alkalde kanaga, Mayor Son man ang apod sa kuya. O kaya Mayor Son, duwa na kami. Asin nyo yaon kita sa Barangay Concepcion. Parte po ini kan ginigibong Libmanan, Magarao, Skybridge. So ini tabi Mayor, ini si road section, and then ini si magiging approach. Tapos iyon na ini si Bayadak. Si mga poste. Yes po. Digdi na po. Ngunyan po ako, ikaw kita nga na-allocate na budget sa Libmanan, sa Barangay Concepcion, Skybridge, budget 2025, 50 million. So, right now, ongoing pa po ang sa indang construction. Kita po, hali pa lang duman sa patrabaho. As in, pagkahali po duman, naghapit po kita digdi sa Libmanan Market. Ano? So, right now po, Sindo. Ay, maray na ako tumampo. Agumon. Agumon ba ko? Hindi ka magagsanit lang na... Talimago po. Talimago. Ay, Congressman, sorry, ma'am po. Sorry po. Yaran ko, ma'am po, sorry po. Follower kami na yung Congressman. Kang mayor pa yan. Rasi mo yung maray si Congressman. Pinaglalaban mo kami, mga senior. Ayo po. Parehas ng senior. Sir, kang mayor ka. Dakol po ang sa tuyang nagkabarakal, ano. Bangos. Garang kilo po. Mga 3 kilo. Ay, salamat. Tilapia, sige, 2 kilo. May pusit na saradit, may hipon, may yellowfin. Ini po ang tugon sa kuya ni Mrs. Maray na udto po, makiagi. Hello. Arin dyan ang sadit. Masadit. Mabakal man daw, agura ano po? Kuyan po ini. Pamanggihan. Sagod sa aga na po ini. Na pinamakaltangon yan. Magiging dakulaon na katabangan po ini, lalong-lalo na sa local government unit of Libmanan, since kami ang largest municipality sa Camarines Sur. Kaipuhan ming development. So kung ini magiging diversion kang sa tuyang Maharlika Highway, mas mapapagian asin mas mapapabilis po ang transportasyon, lalong-lalo na kapag hatod ta ni mga products sa Naga City. Maray na pagkaod po sa Indo. Mga taga-partido po kamo. Harayo ang inabutan nindo. Pero mi po kamo nag-iigdi pag araw kayo ni panahon. First time. Naligaw-ligaw po na Adi, dahil pwedeng kita ang magharaputan. Sa first time ko man po makaigdi. O, maghapon po kamo kayan digdi. Dai po, may dumanan po kami ibang mga Di, bisita iglesia. Nakasakat na po kamo duman. iba po na nakadmay na kami. O, ba dyan na, sarakat na kita. Ayos man! Mapagal! O kamo, okay lang kamo dyan? Nanay, o. Kayang-kaya pa? Ining Skybridge na ini, a little over 2 kilometers lang Yes, ini, oh. Bagaraw na. Yes. Pag na-connect na,
ining Libmanan sa Magaraw. Of course, mapapadali si biyahe puon sa Naga, papuntang Libmanan, bako lang Libmanan, dire-diretso sa Maharlika Highway, ano? More or less po kaya ang Libmanan is 45 kilometer away from Naga City. So kung digdi po, mas harani na po. Masara ni. Pambihira si foresight ka ito ni Congressman Dato Arroyo na sa iya talaga nagpuon Yes po. ining ideyang ini, Actually, ining kaisipan igwa na ng project si Kong Dato na napunan itong paglaag po ni mga flood control. And sunod na po dapat ini. Ayun, Nagkataon lang po na day papanahon na siguro ini ang tamang panahon kung sa panahon mo na. Nansusuwag yan, dahil manggaro. O, kamo baga ang pigraran eh. Bako man ako. ala. Oops. Mayo ka man sungay. Di ka man makakaguyan. So ako po na in behalf of Local Government Unit of Libmanan, salamat kong sa pagtao ning presensya po sa 2nd District para maikonektar po ang 3rd and 2nd District sa sarong Magayon na Diversion Road. Magayonan po talaga. Ini yung project na ini. Kaya thumbs up po ini. Thumbs up. And salamat kay Kong Dato na naisipan po ini. As in matarabangan po kami. Dire-diretso po. As in sana in around 5 years time, mas maringani kung tulong taon na tapos na. Tarabangan ta po. Ayos. So, Ayos.